ndibulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu othethayo ngumfundisi A.H. Ndabeni. Ndicela ke bangcwele ndingatyanga xesha sibaleke sifunde incwadi yabagwebi chapter 4. Abagwebi chapter 4 okanye inkokheli chapter 4. Now ihamba kanje isihloko sayo: uDebora noBaraki. uDebora noBaraki. Ndicele ke bangcwele umuntu uzasifundela xa uthe wafumana nje ixesha undifundele chapter yonke, kodwa ndicela okwangokubalisela. Ndingekubaliseli kanjalo, ndicela sigobe inhloko zethu nje sithandaze. Bawo izwi lakho linamandla, liyaphila linguwe, lingcwele, lona libuyeli kuwe lilambatha, alibuyeli umsebenzi walo lingawenzanga. Lingamadoda siqondisa indlela, lona libukhali kunenkempa ezimiliselwe enhlangothi imbini. Moya ingcwele lilwe lephula imithe emikhulu yemisedari, ngalo bumnyama buyadeda kuvela ukukhanya. Ngalo kwadalwa Nkosi uJesu, konke okukhona ehlabathini kukhona ngenxa yalo izwi lakho, in the name of Jesus Christ. Bangcwele abagwebi chapter 4 sithi ke isihloko sami uDebora noBaraki. uDebora noBaraki. Now into eyenzekayo bangcwele apha kule chapter kunamaKanani kuphinde kube namaSirayeli. uKanani ulwa noSirayeli. Now ukuze uKanani abe uyalwa noSirayeli, ithi incwadi yeBhayibhile uSirayeli waye wakreqa kuThixo. Ekubeni ba uSirayeli ekreqile kuThixo, ithi incwadi yeBhayibhile endiyifundayo, waqala uThixo wanomsindo ngakuSirayeli. Waqala isandla sikaThixo sabanzima phezu kukaSirayeli, wamnikela esandleni samaKanani, wanikela uSirayeli esandleni sikaJabhini. uJabhini ke lo ndithetha ngayo ebangcwele ngukumkani wakwaKanana. uJabhini ngukumkani wakwaKanana, uhlala eHazore. Now bangcwele uJabhini njengebe ngukumkani wakwaKanana, unesithunywa sakhe asithumayo okanye unenjengele yakhe ayisebenzisayo. Injengele yakhe igama layo nguSisera. Now uSisera uhlala eHeroshethi Hogayima. uSisera injengele kaJabhini, uhlala eHeroshethi Hogayima. Now incwadi yeBhayibhile ndithe manifunda ndava ukuthi uJabhini unenqwelo ezi900 ezenziwe ngentsimbi. Ithi incwadi yeBhayibhile uJabhini kwezi nqwelo zakhe ezi900 zenziwe ngentsimbi. Njengoba enezo nqwelo, zezi nqwelo wayezisebenzisa emkhosini ukulwa noSirayeli. Na uSirayeli akananto, ithemba likaSirayeli binguThixo. Na uThixo usukile kuSirayeli. Ekubeni ba esukile uThixo kuSirayeli, nawo uJabhini nomkhosi wakhe uyazenzela kuSirayeli ngenxa yobuSirayeli wonile kuThixo. Ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele uJabhini waqala wawaphatha gadalala amaSirayeli for 20 years. Ekubeni bayewaphathe gadalala amaSirayeli, uJabhini
ethi incwadi yeBhayibhile endiyifundayo, amaSirayeli kwaqale kwabuhlungu kuwo, akwabi mnandi kuwo, ngoba uJabhini ufikile uwaphathe gadalala, ubenza islaves amaSirayeli, uwavisa kabuhlungu. Ithi incwadi yeBhayibhile endiyifundayo, waqale uSirayeli wabheka kuThixo wayocela uxolo. Ndike ndafunda iBhayibhile ngenye imini kukhona umkhonzi kaThixo othi ndiyosuka ndiye kubawo, ndithi bawo ndonile. Na uSirayeli wahamba waya kuThixo wathi sonile semandla, sonile nanini, sonile kuwe, sizenzile izinto phambi kwakho, sinamatyala phambi kwakho, silihlazisile igama lakho. Na uthe akukhala uSirayeli kundikhoyo, waqala uThixo wavakalelwa, ngoba uThixo akabalahli abangabakhe, akabayi abangabakhe. Nokuba sekunjani, kodwa uThixo uma sisona kuye, uThixo uyasiyeka, khona sizova ubunzima, khona sizophinda sikhale kuye. Uma sikhala kuye, yena uyaphendula ngokukhawuleza. Ithi incwadi yeBhayibhile, uThixo waqala wavakalelwa sisikhalo sikaSirayeli. Ekubeni bevakalela uThixo, ithi incwadi yeBhayibhile, waqala uThixo wathetha kuDebhora. UDebhora ke endithetha ngaye bangcwele ngumkaliphodi. Njengoba uDebhora ngumkaliphodi, unenkundla yakhe. Inkundla yakhe iphantsi komthi wesundu. Le nkundla yakhe kwakuthiwa xa ibizwa ngumthi kaDebhora. uDebhora kwele ntaba lakwa-Efrayima, phakathi kweRama neBhetele. Ithi incwadi yeBhayibhile, uDebhora kwavela umbono kuye ethetha uThixo. Wathi kuDebhora uThixo, Debhora, biza uBharaki. Bharaki ke bangcwele, yena uBharaki ngunyana ka-Abhinowam. Na uBharaki ongunyana ka-Abhinowam eKhedeshe kwaNefatali. Ithi incwadi yeBhayibhile, wathi uThixo kuDebhora, biza uBharaki. Wambiza uBharaki uDebhora, okubeni bembone umbono ovela kuThixo. Ekubeni bembizile uBharaki uDebhora, ithi incwadi yeBhayibhile, wathi uDebhora kuBharaki, Bharaki, uThixo uthi andixelele ukuthi wena qokelela 10 lamawaka lamadoda akwaNefatali naseZabuloni, niya kwintaba iTabhore. Uthi uThixo ndiyakunikela khona uSisera, ndiyakumenza aze kuwe ngaloo mini. Ekubeni uba eze kuwe, ndimnikele esandleni sakho. Nawu athi uBharaki kuDebhora, kulungile umutsho njalo, kodwa Debhora, ndicela wazi into enye, ukuba wena uhambi nama ndihambi. Yehe bangcwele, uDebhora ubone umbono. Ekubeni bebona umbono, waxelela uBharaki umbono.
nawo uBaraki uthi andihambi lo mntu kuvele umbono kuye engekho ngoba bangcwele. Hlezi uThixo aveza umbono kuBaraki emfazweni, I mean kuDebora emfazweni, ozobangela ukuthi banqobe. Now uthi uBaraki andihambi Debora ungekho ngoba uThixo uveze umbono. Now bangcwele, ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko athi kulungile uDebora ndiyohamba nawe Baraki. Emveni koko bahambe uDebora noBaraki bathe apha ekuhambeni kwabo besingise kwintaba iTibhore. Besaya kwintaba iTibhore kwacasa buvile uSisera oyinjengele kaJabini. Wava uSisera ukuthi baya kwintaba iTabhore. Waqala uSisera wahlanganisa wakhe amadoda wathi asiyeni madoda, ndivile ukuthi uBaraki uyakhona noDebora kwintaba iTabhore. Wahlanganisa amadoda wakhe uSisera. Ekubeni bewahlanganisile la madoda uSisera waya nawo kumlambo iKhishoni. Ithi incwadi yeBhayibhile endiyifundayo bathi besephezulu entabeni eTabhore, ebathi bawujonge ezantsi babona umkhosi ngasemlanjeni iKhishoni, umkhosi kaSisera. Ithi incwadi yeBhayibhile wathi uDebora kuBaraki, Baraki selifikile leyo mini lapho uThixo azomnikela esandleni sakho uSisera nomkhosi wakhe. Are you ready Baraki? Wathi uBaraki sendikulungele ngoba ndivele entabeni. Kunento endiyaziyo entabeni kaSomandla kuyabonelelwa. Ndake ndava ngenye imini kunomkhonzi kaThixo encwadini yeBhayibhile othi ndiyasuke ndiwaphakamisele entabeni amehlo wami kulapho usizo lwami luyovela khona. Mistake kaSisera, umlindile uBaraki noDebora baqala entabeni baya kuThixo bayobonelelwa. Nawo ithi incwadi yeBhayibhile wehla uBaraki namadoda ayi-10,000 ukwehla kwakhe bafika bawuhlasela umkhosi kaSisera. Bawuhlasela wabaleka umkhosi kaSisera wawuxhobile kungekho sixhobo bengenaso, banazo neenqwele zakhiwe ngentsimbi. Incwadi yeBhayibhile iyandixelela ukuthi amadoda awayehamba nawo uBaraki ayethweliswa amandla kaThixo entabeni. Ayingaxhobanga ngakumbi kodwa exhobe ngamandla ezulu. Ithi incwadi yeBhayibhile wabaleka umkhosi kaSisera wabalekela eHaroshethi Hogayima. Yena uSisera wehlika uSisera enqwelweni wabeleka ngenyawo esingisile eNefatali. Uthe xa efika eNefatali wabona intente kaHebhere imisiwe eNefatali. Wabalekela kuHebhere ngoba uHebhere wayevana nenkosi yakhe uSisera, inkosi uJabini. Now ufika engekho uHebhere, kukhona unkosikazi wakhe uHebhere
unkokazi kaHebhere ogama linguJayeli. Nawo uJayeli akavani noSisera kunye noJabhini. Oyena mntu uvanayo nabo ngumyeni kaJayeli onguHebhere. Nawo incwadi yeBhayibhile ingixelela ukuthi wamamkela uJayeli uSisera, wamhlangabeza wamfaka ngaphakathi ententeni. Ekubeni bemfakile wacinga famba usafe uSisera ngobalekela ententeni kaHebhere, engazi ukuthi uJayeli akanabudlelwane naye. Ithi incwadi yeBhayibhile wathi uSisera unxaniwe, uJayeli wamnika amanzi wasela uSisera ngoba bangcwele. Ithi incwadi yeBhayibhile utshaba maselufika lunika amanzi lusele, ulunika ukutya kudle. Ithi incwadi yeBhayibhile wamnika uJayeli uSisera amanzi. Ukumnika kwakhe uJayeli uSisera amanzi wozela, uSisera walala ngoba uziva comfortable, uziva ephephile. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni belele uSisera wahamba, uJayeli wathatha intsimbi yentente. Ukuyithatha kwakhe intsimbi yentente wathatha nesando. Ukusithatha kwakhe isando waya kuSisera, wafika wabethelela intsimbi ngesando kuSisera enhloko yayophumela kwelinye icala. Naw ithi incwadi yeBhayibhile oko uBaraki ekhangela uSisera oko bemleqa, uthe eseza uBaraki wamhlangabeza uJayeli. Wathi uJayeli, ngena ngaphakathi Baraki. Nanku lo muntu bomfuna, wangena uBaraki ngaphakathi. Uma selefika uBaraki ngaphakathi, nanku edunduluzile uSisera intsimbi yentente ehlatywe ngayo, ebethwe ngayo, yayogqobozela kwelinye icala. Naw bangcwele, ithi incwadi yeBhayibhile waqala uSirayeli wanamandla ngakumbi, wamnikeza uThixo uSirayeli amandla ngakumbi. Nikhumbule uJayeli ngunkosikazi kaHebhere. Nawu uThixo uthe kuDebora kumnxa exelela uBaraki, wathi uDebora kuBaraki, wazi ukuthi udumo lwale mfazo alizuba sezandleni zakho Baraki, kodwa lizoba sezandleni zomfazi. Naw uSisera ubulewe ngumfazi onguJayeli. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni befile uSisera wanamandla uSirayeli, waqala uThixo wamnika amandla ngakumbi uSirayeli. Ekubeni benamandla uSirayeli, waqala uSirayeli sanzima isandla sikaSirayeli ngakuJabhini naseKanana. Emveni koko uThixo wambulala uJabhini esebenzisa amaSirayeli. Emveni koko aqale waphatha uSirayeli. Ubukumkani babuyela kubo. Apho ndikhoyo ke bangcwele, ndize kuni ndizonixelela bangcwele ukuthi eyona nto eyenze uThixo ukuze abuyele kuSirayeli mhla uThixo ebemzele ngomva uSirayeli,
waye wakhala uSirayeli kuThixo wacela uxolo emveni kuba bezivisandla samakanana sinzima phezukwabo. Wacela uxolo uSirayeli kuThixo emveni koba wayekreqile uSirayeli kuThixo. Wabuyela kuThixo wathi, Nkosi siyaxolisa, Moya Oyingcwele sonile siyaxolisa, Dwala laphakade siyaxolisa, sixolele Thixo sonile phambi kwakho, sixolele izono zethu Thixo sonile. Emveni koko wachukumiseka uThixo. Nakuba ngcwele ndithi kuni namhlanje ake sicela uxolo kuThixo. Sekuyavakala ukuthi uThixo uflathele bangcwele, ubayekile oJabhini bazenzela kuthi bangcwele. Sekuyavakala akumnandanga ukuphathwa kabuhlungu ngoJabhini, akumnandanga bangcwele. Ivangeli yethu isezandleni zoJabhini, akumnandanga bangcwele. Impilo yethu isezandleni zoJabhini noSisera bangcwele. Ndikhona namhlanje uzonixelela ukuthi bantu bezulu ake sithobeni kuThixo, khona bazofa oSisera. Uma sizithoba kuye uzonikela oSisera ezandleni zethu. Namhlanje ndithi andinixelele bazofa oSisera. OSisera bebesitshutshisa bazofa. NobuSisera ubuhlangana naye ibiyindlala, nobuSisera ubuhlangana naye ibiyinhlupheko, nobuSisera ubuhlangana naye ibiyinqwaleko. Kodwa namhlanje andinixelele bayafa oSisera. uThixo uzobuyisela ezandleni zethu konke okubhilonga kuthi. Into zethu ziyebuya bangcwele, iziqalekiso ziyafa. Namhlanje andikhathaliseki nobuSisera wakho yintoni, kodwa namhlanje ndizonixelela bayafa oSisera. OSisera bendlala, oSisera benqwaleko, oSisera benhlupheko, oSisera bentshaba bayafa oSisera. Namhlanje bangcwele uThixo uzophakamisa umkhosi namhlanje omtsha ozonqoba oSisera. uThixo ubhizi ubumba umkhosi namhlanje oyifomu yoJayeli ozobulala oSisera. Bangcwele uThixo uzothumela ingelosi namhlanje ezingoJayeli zizobulala oSisera. oSisera bayafa.